Duh, duh, duh. Berka' maghâr kèna. Ta' nokon sakalèan, ponapa? Oh, maso', maso'. Jung, maso', Bos, Pakun. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Gagak rimang kecil ya? Hah? Oh, cleaning sèkèng, can ongkos. Sapa? Asep 99. Ayo, Jok, ayo, Jok. Duh, duh, duh. Berka' maghâr kèna. Arapa, Mas? Korban toron na bola. Ta' nokon sakalèan, ponapa? Oh, maso', maso'. Jung, maso', Bos, Pakun. Sokon maghâr lebur. Ya, iya. Sokon maghâr, sokon. Citrong. Dâ'enna' rè. Haji Muni, Haji Muni. Honda Matic, apa model Honda Matic? Tangge pasar deh, bro. Dhâddhi bibit nyarèaghi parcaton. Dhâddhi nemmo dinna', bilâ polisi nyarè pon. Anjir, bilâ almarhum. Di lapangan. Kan iyâ. Nah, iyâ. Makon kalo padâ dâ' iyâ rèng èbing-tabing sèsèn jiyâ bâdâ jiyâ. Din sapa mager, sih? Bâdâ tabâs. Awas, awas! Abah! Melian don, don. Bârâ' rèya. Nomor dâ' enna' apa, Cak? Kok?